Şimdi hastamızın bak K noktası şurası. Küçük dili, küçük dilin etrafında bazı oluşumlar var. Bademcikleri çok büyük. Orofaringeal inletler. Yani bizim bu hastanın horlamasını çözmemiz için bu bölgeyi genişletmemiz lazım. Yapılacak cerrahi müdahale bu. Çünkü damak bölgesinde sorun var. İşte ameliyatın 3 aşağı 5 yukarı bitmiş halini yaptık. Bademcikleri aldık. Damağı gerebilmemiz için bademcikleri almamız gerekiyordu. Birkaç tane daha buraya da dikiş koyacağım. Küçük dilin büyük bir kısmını, kas tabakasını aldık. İnanılmaz bir alan yarattık buradaki. Hastanın uyku apnesi ve horlaması kesilsin.